Poprzedniego dnia e, e, więc zdarzało się, że nacisnąłem tam inny zły guzik na mikrofonie i nie było mnie słychać, więc teraz używam innego mikrofonu. Chciałbym najpierw pozdrowić wszystkich, życzyć wszystkim wszystkiego dobrego i dobrego zdrowia. Dzisiaj nadszedł 8. dzień zimowych nauk. Będę kontynuował tam, gdzie zakończyliśmy poprzedniego dnia, czyli nadal kontynuujemy rozważania, omawiamy temat upowszechniania, czy też sytuacji szkoły Tylko Umysł w Tybecie. W zasadzie w przypadku Tybetu to chodzi głównie o upowszechnianie tekstów Szkoły Tylko Umysł, bo szkoła jako taka nie przyjęła się nigdy w Tybecie. Więc te teksty podzieliłem na 5 części tematycznych części, ale teraz dodałem 6. Ostatnią częścią jest ten temat podzieliłem na 5 części. Omówiliśmy już mniej więcej 4 czy 5, ale dodałam kolejną będę mówił o związkach szkoły Shentung z szkołą Tylko Umysł. Muszę wszystko przygotować w krótkim czasie, w tą prezentację i nauki, więc nie zawsze wychodzi to tak, jakbym chciał. Więc ogólnie mówiąc, wyjaśniłem już powiedziałam już dość dużo o dharmach Maitrei i o tym, jak one się przyjęły w Tybecie, jak były studiowane w Tybecie. Więc nie ma sensu już tego powtarzać, ale jedną z rzeczy, na którą powinniśmy zwrócić szczególną uwagę, jest to, że indyjskie traktaty zawarte w Tędziurze wydają się mieć przedstawiać różne wyjaśnienia pochodzenia tych dharm Maitrei. Na przykład Acharya Haribhadra pisze w swoim wielkim komentarzu do 8000 strof Prajnaparamity. Tutaj jest błąd w prezentacji. Muszę poprawić. Więc Haribhadra. Więc on mówił o tym, że szlachetny Asanga urzeczywistnił całe znaczenie nauk, ale nie mógł do końca zrozumieć znaczenia i słów Prajnaparamity i był bardzo nieszczęśliwy z tego powodu. Czasami więc
Więc Asanga był bardzo niezadowolony z tego i dlatego Maitreya przekazał mu wyjaśnienia do różnych sutr i, e, i jakby i napisał w związku z tym Maitreya ten właśnie ornament sutr, czyli wyjaśnienia do różnych sutr i Asanga usłyszał o tym tekście, przeczytał go jakby Asandze, i ten go spisał i potem wraz z Zasubandhu nauczali tego tekstu. Zaś Abhayakara Gupta pisał w swoich tekstach, że w innym komentarzu do tych 8000 strof Prajnaparamity, że kiedy Buddha odszedł w parynirwanę, wówczas Vajrapani jakby zapragnął zebrać wszystkie sutry Prajnaparamity i inne sutry razem. I wtedy faktycznie Maitreya i inni bodhisattwowie wraz z Vajrapanim jakby zebrali, skompilowali te sutry Prajnaparamity. Jednakże znaczenie było ich zbyt głębokie i trudne do urzeczywistnienia, więc aby ludzie mogli je urzeczywistnić, Maitreya napisał podstawowy tekst właśnie tego ornamentu jasnego urzeczywistnienia i, i ten uczony mówił, że Haribhadra mylił się mówiąc, że został on napisany w późniejszym czasie za sprawą Asangi, czy też dla Asangi. Więc to wyjaśnienie mówi, że ten tekst powstał, Maitreya jakby napisał tuż po odejściu Buddy, niedługo po odejściu Buddy. Więc kiedy spojrzymy na Tendziur, jakby na teksty zawarte w Tendziurze, więc nawet w sanskryckich, oryginalnych tekstach jakby istnieją różne przekazy dotyczące pochodzenia jakby dzieł Maitrei. Jakie Maitreya napisał, jakie odnaleziono i tak dalej. Te przekazy różnią się. Mówiłem już o tym, jak Tybetańczycy jakby kłócili się między sobą, dyskutowali co do tego, do której szkoły te 5 dharm Maitrei należy. Myślę, że powinniśmy to ogólnie rzecz biorąc, nie ma zbyt wielu dyskusji, w Indiach nie było dyskusji na ten temat, czy w Chinach podobnie. Wszyscy uważali, że dharmy Maitrei nie są Madhyamaką, należą do szkoły tylko umysł. Ale w Tybecie było wiele debat na ten temat. Jeśli chodzi o najbardziej, i były trzy różne pozycje, 3 różne poglądy na ten temat. Więc niektórzy mówią, że to było połączenie szkoły tylko umysł i Madhyamaki i środkowej ścieżki. Niektórzy mówią, że były to Madhyamaka, a niektórzy że to była środkowa ścieżka. Najbardziej popularnym jakby poglądem było właśnie to, że dharmy Maitrei jakby łączą ze sobą te dwie szkoły. Czyli na przykład Klotsawa Loden Sherab i inni uczeni uznawali, że ornament jasnego urzeczywistnienia należy do Madhyamaki. Zaś ornament sutr odróżniania środka od skrajności, rozróżniania zjawisk i dermaty należy czyli które są komentarzami do myśli wszystkich sutr Mahajany, należą do szkoły tylko umysł. Znowu obraz nam się zawiesił, przepraszam. Zaś nieprzewyższona tantra, ta Hyulama, według nich naucza statycznego mahajanistycznego poglądu na sutry i poglądu zawartego w sutrach esencji.
Czyli ona należy do Madhyamaki. I to była jakby ogólna jakby najwięcej jakby uczonych jakby podzielało właśnie tego rodzaju opinię w Tybecie. W Karmapa Michio-dorje napisał taki komentarz do wkraczania na środkową ścieżkę do Madhyamaki i on mówił tak, że według mojego ojca, wielkiego repy, tutaj chodziło o Sandzie Niempę, istnieją dowody, że 5 Maitrei to komentarze do znaczenia wszystkich słów Mahajany o przyczynie i skutku. Nie jest tak, że środkowe 3 nauczają Madhyamaki, ale wyraźnie są one traktatami filozofii tylko umysł. Zaś pierwsza Dharma Maitrei jest wspólna zarówno dla Madhyamaki i dla szkoły tylko umysł, a ostatnia jest traktatem wspólnym zarówno dla sutr i tantr, powiedział. Więc to było na przykład taką opinię wyraził ósmy Karmapa. Mi pan Chodrik Choki Gyatso, Dolpo Sherab Gyaltsen, Panchen Shakya Choden, na przykład oni uważali, że oni byli głównie mistrzami Shentong i oni wszyscy uważali, że Dharmy Maitrei należą do Madhyamaki. Oni zresztą też uważali, że Shentong jest szkołą Madhyamaki, jest taką podszkołą Madhyamaki. Redała Shundulodro napisał w swoim dialogu z wielce życzliwym opatem. On powiedział: Asanga Vasubandhu i ich zwolennicy nauczali, że Dharmy Maitrei są szkołą tylko umysł. A jeśli ktoś naucza inaczej, to jest to tożsame z mówieniem, że teksty Asangi, Vasubandhu i zwolennikom nie są tylko umysł. A z tego wynikałoby, że nikt nie był zwolennikiem szkoły tylko umysł. Więc on jakby podważał tą tezę, bo on twierdził, że skoro to są teksty, na które powołują się Asanga i Vasubandhu, to znaczy, że to są teksty tylko umysł, tak? Bo one są tekstami źródłowymi mistrzów szkoły tylko umysł. Podobnie w innym tekście ten mistrz pisze, z 5 Dharma Maitrei czyste urzeczywistnienie jest Madhyamaką, a pozostałe 4 są tylko umysłem. Jeżeli ktoś tak twierdzi, to tak jakby to znaczy, że wszystkie teksty są środkową ścieżką Madhyamaką. I żadna z nich nie jest tekstem szkoły tylko umysł. I tak dalej. Więc on jakby zaprzeczał tego rodzaju pozycji, że to jest jakiś taki miks tekstów należących do jakby różnych szkół Mahajany. Więc większość wczesnych tybetańskich mistrzów wyjaśniało to tak czy inaczej, wyjaśniało to jako właśnie to połączenie poglądu Madhyamaki i tylko umysł. Taka była tak jakby ogólna. Byli tacy mistrzowie właśnie ten cytowany, którzy się temu sprzeciwiali, ale to były takie pojedyncze jakby głosy. Tych właśnie, którzy uważali, że wszystkie dzieła Maitrei należą do szkoły tylko umysł, było bardzo niewielu. W Indiach to było oczywiste, natomiast tutaj nie każdy się z tym zgadzał. W Indiach i w Chinach było to oczywiste, natomiast w Tybecie nie każdy się z tym zgadzał. Pamiętajmy, że powstało bardzo wiele komentarzy tych Dharm Maitrei
Główne napisali oczywiście Asanga i Vasubandu. Powstały również i te komentarze były przetłumaczone na język tybetański i były akceptowane, były studiowane. Niektóre z nich nadal trwają debaty, czy zostały napisane przez Asangę, czy przez kogoś innego. Tak czy inaczej uważa się nadal, że były przez jego autorstwa. Na przykład, jeśli chodzi o ornament jasnego urzeczywistnienia, to ciężko powiedzieć, czy istnieje jakiś komentarz Vasubandu i Asangi. Podobno były takie, ale teraz nie jesteśmy w stanie tego potwierdzić. Nie mamy tych tekstów. Teraz, przechodząc dalej, mówimy również o 20 dharmach, o 20 tekstach powiązanych z Maitreją. Nie tylko o tych 5 dharmach, ale o 20. I co to są za teksty? Jeżeli wracając do tego poprzedniego tematu, jeżeli będę wszystkie te komentarze omawiał, to się zrobi bardzo, bardzo skomplikowane. Najpierw myślałem, że przedstawię je wszystkie, ale potem pomyślałam, że to będzie po prostu nudne, takie omawianie, wymawianie ich wszystkich. Ale dlaczego warto o nich ogólnie pamiętać w tych wszystkich komentarzach? Po pierwsze, istnieje wiele innych indyjskich komentarzy dotyczących pism Maitreyi. Wszyscy się zgadzają co do tego, że one jakby są komentarzami do sutr i tantr, niektóre też również tantr, więc one jakby są komentarzem do praktycznie wszystkich nauk Buddy. Była taka tradycja, która mówiła o tym, że był taki człowiek, który się nazywał Vartibansen i on Maitreya i że Maitreya polecił mu udać się na wschód i jakby zebrać jakby komentarze, jakby napisać takie omówienie wszystkich najważniejszych sutr, szczególnie Prajnaparamity, i z tego powstało właśnie ta ozdoba stów, ozdoba sutr. Więc na przykład tego rodzaju opowieść istnieje. Przepraszam, on napisał komentarz do tej ozdoby stów. Więc jeśli chodzi o te 20 tekstów Maitreyi, to 5 z nich już omówiliśmy. To są te 5 głównych dharm Maitreyi. Poza tym dodatkowo istnieje takich 5 prakaran, czyli takich tekstów Vasubandu, czyli to jest 20 strof, 30 strof, dowody na karmę, 5 skand, komentarz do współzależności, komentarz do rozróżnienia środka od skrajności, komentarz do ozdoby jasnego urzeczywistnienia.
가봤나 여러분. 단 가봤나 균제 다 디나로 빼나 가망에 균제를 빼나 세시르들에 시진라나 도지 겐젤라 써봐. Zgodnie z historią Dharmy w Indiach, Taranaty, istnieje 8 takich tekstów, ale, ale nie powinno się ich nazywać komentarzami. One są po prostu takimi osobnymi tekstami napisanymi przez Vasubandhu. I według Taranaty one jakby, o ile dobrze rozumiem, one nie są powiązane jakby z tekstami Maitreyi. Istnieje również jakby taka dyskusja dotycząca tego, ile sutr jakby omawia Maitreya, czy jest ich 17, czy jest ich 20, czy jest ich 18. Ile było sutr Prajnaparamity wcześniej, ile zebranych. Bardzo ważne jest jakby pamiętanie o tych wcześniejszych i późniejszych przekładach i że jakby pozycja jakby dotycząca Sut Prajnaparamity i szkoły tylko umysł wyglądała inaczej w obu tych przypadkach. I dlatego istnieje na przykład były pewnych komentarzy nie przetłumaczono w tych wcześniejszych przekładach, przetłumaczono je dopiero później. Na przykład wtedy przetłumaczono takie komentarze jak właśnie Shtiramati, Shri Jnana Badry i różnych innych późniejszych mistrzów szkoły tylko umysł. 사이무시다 넘버 10 와봐 두알라 소베게 사댕아체 다데네 돔넘니사 순고로 돔넘니사디 티진 투몽 돔 티진 투몽이 돔 티규 티진 투몽 돔 말베다. Więc niektóre z tych komentarzy mówią o różnych jakby sekcjach, tekstach asangi, czyli jakby cytują te teksty asangi. I one mówią, że Maitreya jakby przedstawił te nauki, a Asanga jakby je zebrał i spisał po prostu. I spisał w postaci tych pięciu tekstów, wielkich tekstów. Tak czy inaczej istnieje te 20 dharm związanych z Maitreją, w zasadzie taki termin jakby w zasadzie znany jest tylko w Tybecie, bo jakby Tybetańczycy jakby w ten sposób jakby liczyli te wszystkie teksty powiązane z Maitreją, o których już wspomniałam. Tak jak powiedziałem, mamy tych 5 dharm Maitreyi, mamy tych 8 prakaran i tekstów Vasubandhu. A dodatkowo mamy właśnie te komentarze właśnie do rozróżniania środka od skrajności i komentarze do ornamentu jasnego urzeczywistnienia. Komentarze do tej, na przykład
Poza tym dodatkowo są komentarze do współzależności, do tekstu, tego tekstu Vasubandu. One też są liczone do tej grupy tych 20 Dharma Maitreyi. Tak czy inaczej, razem jest ich 20. Tylko, że tak jak powiedziałem wcześniej, Taranata w historii Dharmy w Indiach, chociaż mówimy, że te 8 jakby głównych tekstów Vasubandu, to jakby trudno powiedzieć, że one są komentarzami do tekstów, że one są komentarzami do tekstów Maitreyi. Być może według Taranaty one były po prostu autonomicznymi tekstami Vasubandu. Więc Taranata się jakby nie zgadzał z tym, że należy je nazywać prakarana, czyli tymi komentarzami, że ten termin jest tutaj niewłaściwie stosowany, że ta klasyfikacja jest niewłaściwa. Oczywiście cały ten termin to sposób jakby liczenia tych 20 tekstów to jest coś, co znajdujemy tylko w tekstach tybetańskich. Nie było takiego zliczania do 20 w Indiach wcześniej. Teraz, jeżeli przyjrzymy się jakby najwcześniejszym komentarzom do tych 5 Dharma Maitreyi w Tybecie, najpierw przetłumaczono teksty, źródłowe teksty, tak? Patsangal cały i innych tłumaczy. Było kilku tłumaczy, którzy wybrali się z Tybetu do Indii, żeby jakby właśnie w tym celu, żeby studiować 5 Dharma Maitreyi i je później przetłumaczyć. Więc dla nich oni uważali, podobnie zresztą jak wielu tłumaczy i mistrzów w Chinach, którzy uważali, że te 5 Dharma Maitreyi to są w ogóle takie teksty pomocne, jakby, które należy czytać podczas praktyki, że to nie są teksty filozofii, tylko teksty, które wspierają praktykę medytacji. I one byli tacy tłumacze, jak na przykład Pema Senge, którzy on właśnie napisał komentarz do komentarza do tego jasnego urzeczywistnienia ale ten komentarz, jakby ten komentarz już nie istnieje. On jakby nie przetrwał. Wiemy, że taki był i że być najprawdopodobniej to był pierwszy z komentarzy do 5 Dharma Maitreyi, ale niestety nie ma już kopii tego komentarza, nie możemy go studiować, przeczytać. Inny autor napisał kilka pierwszych komentarzy, na przykład jakby takie i komentarz i takie jakby podsumowanie tych tekstów. Dalej, jeżeli przyjrzymy się jakby mistrzom, którzy propagowali nauki tych 5 dharm, była taka tradycja takiego mistrza Tsongkhapa Cie,
nazywana czasami tradycja Zen albo tradycja medytacyjna związana z pięcioma dharmami, takiego mistrza na zachodzie Tybetu. I że powiedziałem już o tym, że ta linia się jakby, ta tradycja nie przetrwała, ona została przerwana w Tybecie. I w zasadzie to, co przetrwało jakby do dzisiaj, to są te tłumaczenia tych pięciu darm i wiemy, że te tłumaczenia były studiowane, że te teksty były tłumaczone w pierwszej takiej tybetańskiej siedrze, Lompocie, o ile dobrze zrozumiałam. Tak się nazywała ta szkoła. I uczeni w tej siedrze właśnie głównie studiowali ornament jasnego urzeczywistnienia, ten tekst Maitrei. 난 너는 별래야 지금 챙행기 좌초니 나 진짜기 지금 새벽에 대초야다 나 나는 지금 새벽에 Później właśnie ten No Klocała, ten tłumacz, który przetłumaczył większość kilka tych tekstów, jakby i Gyulame, jakby jego tradycja i jego nauki, jego komentarze również były bardzo ważne, bardzo mocno wpłynęły na studia tych tekstów. To jest bardzo ważne, żeby pamiętać o tym, że jakby że od początku one były jakby komentowane, czy też studiowane z punktu widzenia mistrzów Madhyamaki. W tej wczesnej fazie, zanim powstała szkoły Gelug, Kadziu, Sakya i tak dalej, w tej wcześniej fazie jakby tłumaczeń i przekładów przekazu Dharmy, tłumacze oni jakby rozpoczęli całe studia nad tymi tekstami, i trzeba pamiętać po prostu, jaką pracę oni włożyli w te wszystkie przekazy, tłumaczenia, w te pierwsze nauki. Bez nich dalsze studia nad tymi tekstami byłyby niemożliwe. Teraz kolejnym tematem, szóstym punktem, który chciałbym poruszyć, jest związek pomiędzy szkołą Shentung, tak, poglądem Shentung, a właśnie szkołą tylko umysł. To jest bardzo trudny temat i boję się, że cokolwiek powiem, to kogoś obrażę albo powiem coś kontrowersyjnego. Ale skoro mówimy na ten temat, to nie można jakby nie poruszyć tego. Mówimy o szkole tylko umysł, nie możemy poruszyć tego tematu. Więc zbierając wszystkie jakby pytania, wszystkie kwestie dotyczące tego tematu nauk ogólnie, to jakby szkoła Shentung jakby pojawiła się jakby, więc najpierw zastanówmy się, co to jest w ogóle Shentung, jaka jest różnica. Być może wiecie, już na pewno wiecie, już w Tybecie rozwinęła się później tradycja dzielenia Madhyamaki na Rangtong i Shentung. Taki podział jakby się ogólnie powiedział. Kiedy Rangtong był poglądem, który kładł główny nacisk na myśli Nagarjuny zawarte w rdzennych strefach Madhyamaki i Chandrakirtiego i w tekście Chandrakirtiego wkraczanie na środkową ścieżkę, czyli na tą główną, czyli Rangtong opierał się na tych głównych jakby rdzennych tekstach Madhyamaki, środkowej ścieżki. Shentung zaś skupiał się na nieprzewyższonej tantrze i reszcie 5 dharm Maitrei oraz innych dziełach Asangi i Vasubandhu.
aby wyjaśnić znaczenie Rangtong i Shentung, ci, którzy twierdzą, że wszystkie zjawiska są puste w swojej własnej naturze lub ich rzeczywista natura jest pusta, to należą do poglądu Nargo, oddzielą Rangtong. Ci zaś, którzy twierdzą, że esencja natury Buddy nie jest pusta, jest nieskażona lub pusta tylko od tymczasowych splamień, że w gruncie rzeczy natura Buddy nie jest pusta sama w sobie, nazywają się Shentung. Natomiast dla Rangtong natura wszystkiego, w tym jest pusta. Nie ma natury, która byłaby niepusta. Więc właśnie ten Tseng Kałocie, ten mistrz, jako pierwszy podkreślił znaczenie nieprzewyższonej tantry, tej Gyulamy, czyli to był jakby pierwszy mistrz, którego można zaliczyć do tego poglądu Shentung, a drugim był Rangtong Dorje, trzeci Karmapa, który również jakby podkreślał znaczenie właśnie tej Gyulamy, nieprzewyższonej tantry. Kolejnym mistrzem był Dolpopa Sherab Gyaltsen, który jakby stworzył takie podwaliny, przedstawił podstawę, ścieżkę i owoc dla całej tej filozofii Shentung i z jego pism, na podstawie tych pism jakby zrodziła się jakby niezależna szkoła filozoficzna Shentung, którą później nazywano Shentung. Później nazywano ją Gyeonang, po prostu szkołą Gyeonang, czy też Shentung Gyeonang. Historycznie rzecz biorąc, jakby poglądy i teksty Karmapy Rangtong Dorje były wcześniejsze od Dolpopy. Mówi się, że w tym czasie Karmapa Rangtong Dorje zajmował pozycję Shentung, a Dolpopa zajmował pozycję Rangtong i odbywali oni bardzo wiele dyskusji na ten temat. Mówi się, że oni się spotykali często, dyskutowali na ten temat i wtedy Rangtong Dorje w końcu powiedział: teraz mnie próbujesz obalić moje poglądy, ale w przyszłości będziesz musiał podtrzymywać swoją własną szkołę. Więc to jakby pokazuje, że najprawdopodobniej fakt, że Karmapa Rangtong Dorje przyjmował pozycję Shentung i debatował z Dolpopą na ten temat, że to bardzo wpłynęło na Dolpopę i że być może, że to był jeden z elementów, który sprawił, że Dolpopa przeszedł na stronę Shentung i stworzył podwaliny tej filozofii, tej osobnej szkoły Gyeonang. Więc jakby Karmapa jakby taką przepowiednię mu jakby stworzył, tak? Przepowiedział mu, że on taką szkołę jakby zainicjuje. Więc możemy oczywiście te teksty Karmapy więc Karmapa napisał komentarze do dzieł Nagarjuny, takie jak Pochwała Dharmadhatu i rozróżnianie zjawisk od dharmaty, to akurat tytuł komentarza Rangtong Dorje, ale również napisał podstawowy tekst i komentarz głębokiej wewnętrznej zasady oraz komentarz do nieprzewyższonej tantry i tak dalej. Napisał wiele dzieł, które nie traktowały o pustości w rozumieniu negacji istnienia, ale nauczają właśnie o naturze Buddy i o tej, że natura Buddy istnieje. Więc tutaj zrobimy przerwę, będziemy dalej o tym mówić po 30 minutach.